Selamünaleyküm dayı. Aleykümselam, buyur. Ben Helin Hanım'ın arkadaşıyım. Adım İlyas Avcı. Bana istediğin zaman burada kalabilirsin demişti de. Bu gecelik arkadaşımla burada kalmak istiyoruz. Bir dakika. Gidemedim işte. Bu güzel günün dayakla bitmesini istemedim. Hiç kendi gönlüme göre bir gün geçiremeyecek miyim ben bu hayatta? Alo, iyi akşamlar. Ben Mudanya'daki evin bekçisi Sadullah. Helin Hanım bağlar mısınız? Bir şey diyeceğim. Helin Hanım Sapanca'dan Sadullah Bey arıyor. Bağla. Peki efendim, hemen bağlıyorum. Hayırdır Sadullah? Helin Hanım, İlyas Avcı diye genç bir arkadaş geldi. Arkadaşıyla beraber burada kalmak istiyor. İlyas Avcı mı? Oraya mı geldi? Evet. Tamam, buyursunlar, keyiflerine baksınlar. Sen ilgilen onlarla, yiyecek içecek ikram et. Konuk odalarını da hazır et, tamam? Bir şey eksik olmasın. Peki efendim. Teşekkürler. Hala hazır değil misin? Geciktik, herkes çoktan gitti. Ben gelmesem, dün geceden de çok yorgunuz zaten. Her durumda akşam yemeği yemeyecek misin? Gider bir şeyler atıştırır çıkarız, uzatmayız geceyi, hadi. Ben çıkarken babamlara uğrayayım diyorum. Babam yeni teknenin çizimlerini göstermek istiyordu ne zamandır. Ne oluyor Elin? Nasıl ne oluyor? Ne demek istiyorsun? Hayatımıza birden bir İlyas Avcı girdi. Sabah yeni bir motor gönderildi. Şimdi de anladığım kadarıyla Krevin tahsis ediyorsun. Bana söylemek istediğin bir şeyler var mı bu konuda? Ne olabilir ki? Desteklediğim bir sporcu İlyas. Bu desteği ne kadar hak ettiğini de zamanla herkese gösterecek. Tamam Elin. Babana saygılarımı iletirsin. Simay garajı arar mısın? Arabamı ön tarafa getirsinler. Demek motor için yüz yüze teşekkür etmek istedi. Esas evi mi sandı orayı? Şaşkın. Hazırda bunlar vardı, kusura bakmayın. Makarna falan isterseniz yaparım. Yok dayı sağ ol. Bunlar bize bol bol yeter. Zahmet oldu. Yukarıda odalarınız hazır. Yine de bana bir ihtiyacınız olursa şuradaki diyofondan haber verin. Ben aşağıda kulübedeyim. Sağ olasın. Şömine başında yiyelim istersen. Olur. Güzelmiş. Soğuk. Açayım mı seninkinden? Ya da sana dolaptan kola falan bakayım istersen. Yok canım, ben bira içerim. Rahatladım. Gerilmişim. Normal. İnsan her gün kaçmıyor evden. Kasacak biraz.
Niye ağlıyordun sen öyle bu sabah? Abimle kavga ettik. İşler biraz sertleşti. Tabii ben de armut toplamadım. O daha da sinirlendi. Yani sormamda bir sakınca yoksa neydi kavga konusu? Beni salağın biriyle evlendirmeye çalışıyorlar. Senin zorun ne evdekilerle? Sen niye terk ettin evi? Pek terk ettim sayılmaz. Babam evden kovdu beni motor yüzünden. Daha yarışa katılırsan bu evde barındırmam seni dedi. Ben de dün yarışa girdim. Tabii senin de yakinen şahit olduğun gibi. Tamam biliyoruz. Şampiyon olacaktım, ben de mani oldum. Daha ilk günden öpüşülür müymüş? Kim bilir ne düşünecek hakkımda? Öpsem korkar mı? Kaçar mı benden arkasına bakmadan? Bu öpücüğü bir kutuya koysam, ölünceye kadar saklasam. Sanki ilk defa öpüyorum bir kızı. Kalbim duracak şimdi. Nereden çıktın sen böyle? Dün yabancının tekiydin benim için. Bu ne? Bana evde aldım. Yarışların anısına satıyorlardı.